Kulumbai ka taukte buksono ang tini norong ni Dipok Entertainment YouTube channel taukte buksong tini norong khani han hai ekta kok nangkuman non saklainai taukte buksong norok no khana mia 19 tarik je lai thangmani sini Tripura hani Debrma bosong nei male mung panda khaitani laikeno Hohom dorom borak kubang ma khaino sini Debrma bosong ni bisingo male mung panda khaijakka Apuni bagui joto Tripurani tiprasarana ang joto no hambai tei khaka hamchi bai rohoro obo haikaino joto no sung obo haikai community malai mung panda khailemani belekhaino ka bobishoto sini tiprasaro jarija bosong ni bisingo jani community no naiklogi nargui manu drugs ni hoite belekai sisela lagai tongmani oborok tekisa komiwan ni angkha khayu jotono jani ekta bosong khamani jani committee noro naiklan nei angkha khayu bellekhei angkha kaham hamjam nor jotono no rinani bagusi tinini video jamung bai musamung bai kai jotono ajaga phai manjak fika non politics non religion belekhe aro dormoni diktibu kuroi politics ni bisingtibu kuroi je sa politics ni borok Debrma tongnai rok jotono phaijak nukha ITP ni phaijak BJP ni phaijak jonojati ni phaijak nini CPM ni phaijak kubangma borok koto rono writer ma sinai nukjak rok jotono ajagawa ang nukha a video rona ang norno phonglia norok jeto kubangma live video phongnai bong thani nukbai khana tam khai ang obono sanani busongo ini Debrma bosongno kubangma borok target khaimani kuno norni bosongo hoda kuroi kuno kuroi Debrma ni kuno kaisa community ni nawi khajak kuroi rok ni kubangma borok samani obo group rogo agi 5-6 bosor ni sikangno WhatsApp group rogo ang obo kok rok pirjak kintu Miani je male mung panda Debrma ni khaimani pore ani success nan bagai ang belai khai excited belai ke tong thokjak aboni bagai no na hambai burina ni bhayo o video non share khaidi obo haikai no kurung layoi sini Debrma bosong no tebu kusugot tisanani finai bosor rogo obo hai male mung panda khai purkai tebo jemun jaga chagya tring ne ke borok bangna hini angkha khayo amsukai Habika tebo kumangwa nimintron khaijak rok invite khaijak rok borok phaimalia haipa next time rogo phain ni angkha khayo hake je baksa koyekjona borok tamni bagai khana nangni samani borok no bang nukha positive dige kok sabai mani toisa hain hai belai khain kaham belai yapri kaham no romano Debrma bosong ni bising tui kuno nahar mung tongnai sini kungbar rok kumai tongu drugs awi kumau ekjonai mani chawi kumau tablet chawo ma ai rok staluk thani wini chakatora rogo klai thimani rok oborok no nugui tongmaya khayogo oboni bagoi no obo hai je bosong rok khaina mani obo belai khaino nangku mani obo next time rogo step na janai obo hai rok jotto parawono kaisa chongoi rijagano naikulik tongani bagoi hage kubangmano action group rok ni borok bo samung khai tongo kubangma NGO ni bising tui trabuk sini Tripura o samung khaijagoi tongo sini Tripura no tekisisa kusugoti sanani bagoi tekisa kaham lamo utlangna ni bagoi saitulai tongo okra rok ba sijak nukjak rok e cheri rok tongnai ro yafano kisa okra rok ni kokhnana ni khaidi ang norno hamjago no kolfano video ni bisintui haipano hamjago hakai ang jotto bosong tongnai ni riang bosong bornobo ang hamjago bornobo ang support khayu tei jomoita bosong jomoita khoda jotto no nang khulumung yafaro Tripura sobalai gorthop obo hai kubangma motha tongo sini Tripura o norok jotto na nani paifle te hamjamung riwo norok obo haikai no motha khalayoi enjuni bisingti kai samung khailedi sini Tripura no bahakai yok nani bahakai kusuko kalari manani obo jotono sakthari samung khaileke belai chana hinai angkha kayo obono motive tinini kok tini topic norok no ang kebuni bukhawa aga dinani phaiya tamukai belekai nangkugui tongmani kok no tini saklanani phayo bangma ampli rogono khana bangma samnani kurung ini sui kurung kobangma educated person borok bo phai nukjak phaika MLA montri jotono agini sini kosam edisini CM Radhasaram Debrma borok bo phaijak jotono phaika oba haikeno ogor Debrma CPM ni borok no phaijak oba haikeno chungkurung lai kaham hamya salaina nango o party hini khaklai divide ngui tongmane abo belai chaya jani hamjangmani boot ni fru norok boot reladi party khailadi kento je tabuk ni miani je malaimu Debrma community ni kaisa malaimung panda khaimane ajagao nadi joto kalar ni borok thanchang mani ajagano belai ke ang santosh tongkha obo hai ungnani nango chapjangnani nango chung kaham hamya salaimanu belai ke hamka obo hai next year rogotabu kaham kayungthu tebo chapjaktu para o community khawoi obo hai rono naikola nungthu
ang abono kok narunai norno ang tei tini bisi kok rok sagalak phatanni kok rok phatarok kobangmano accident nungui tongo abo hai kok rok nang tini salia kobangmano sajanai to tongo haipano je sini buri sikla rok bo norok bukisa tomung sitra ni hote agui tongdi tei sula sikla rok norok drugs ni hoite norok drugs tanadi tablet doctor sadi obo belai thinai se belai hamelama obo hai rok ni yang ni kati uichung busango kaham khai agugui man thani kaham tomung tong thani kaham bai khai tabung ni charer no buzugui norok makai kusing khuluk di poriri di tei kobangma engineer bising tei kobangma NRC case rok khalai di high court tirpura high court joton jafar isa sini tiprasa sungusuk tongmani laibung mana tui sadi sung tabung minority ding kha fatani borok illegal babe faimani bagoi tabu fain tongo abono norok na yakai jotono ongkhor bainai lamo jotona ongkhoroi nakai sungno orok phoboi paisidi buthar paisidi sogoi gulikai buthar paisidi hinui salai nung jotono case file khai manu abo jotono norok no support khainai ogirinai aikai je NGO tongnai norok jotono kaham kai tlangani khaidi kaham khai samung khaidi tei video no bisi log rilia video log khakai baksa nainan selajago o video norok share khaidi je machak share khaidi tei support khaidi ang hai borono norok support khaidi logiridi norok ni bagoi ang kobangma des bides ni kok thai rok kaham tubnai nangkungma ni kok rok sapainai des bides tirpura joto ni kong no sanai age tini asunung situ joto no kaham tongni susto tongdi tini ni bagoi joto no khulumbai kha